Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kali ini project kita ganti karbu. Oke, tadi sudah saya ganti karbu. Ini pakai karburator Honda GX160. Oke, terus kali ini saya akan mereview ya. Kemarin kan ada yang tanya-tanya, Mas, selangnya itu letaknya di mana gitu toh. Oke, sekalian saya sebutkan tombol-tombolnya buat apa aja. Oke, oke, langsung saja. Ini kan shock wash ya. Oke, ini ada angin, ini salju. Oke, nah teman-teman nih kemarin nanya, Mas, gimana lubangnya? Sekarang saya sebelumkan. Ini udah saya ganti yang baru. Oke, nah di sebelah sini kan ini ada selang utamanya dari sini. Ini selang utamanya, ini. Nah, lanjut, jret, ini langsung ke sini. Oke, kelihatan. Oke, sini. Terus ini ada lubang lagi, ini ke salju, guys. Terus ini ada dua lagi, satu masuk ke angin, masuk gas, satunya lagi ke cara kerjanya kan ini. Nah, ini kan kompresor menghisap angin, masuk melalui sini, cret. Nah, melewati lubang tek balok, gas masuk, terus dikeluarkan dari sini, keluar dari sini menuju ke langsung ke sini. Oke. Nah, di situ, di sini ada keran angin masuk. Oke, ini memompa salju. Terus memompa salju. Nah, habis dipompa, saljunya keluar dari ini. Oke. Oke, sebelum itu mari kita hidupkan. Caranya, ini ada tombol on off, hidupkan dulu on. Nah, ini ada dua tombol ya. Ini tombol keran bensin, ini tombol cuk, kalau ini tombol gas. Teman-teman, langsung kita hidupkan. Oke, kita cuk dulu, terus kita hidupkan. Oke, ini sudah hidup ya. Lagi ini tombol ini selang inteknya, ini selang intek masuk. Ini tombol pembuangan. Nah,
ini ke spray gun. Nah, ini untuk mengatur besar kecilnya semprotan. Langsung saja kita coba saljunya kayak apa ini. Kita share dulu. Lanjut, sekarang kita tutup. Gimana cara minum saljunya? Nah, tinggal buka keran ini aja. Oke, kerannya udah dibuka, masuk memompa. Oke, sekarang kita lihat saljunya kayak apa. Saljunya seperti ini. Oke, itulah saljunya. Nah, kalau anginnya seperti ini, tinggal buka aja. Oke, cuma sudah saja teman-teman. Nah, kenapa airnya tidak bisa bercampur sama yang sini? Soalnya di sini ada cek valve-nya. Jadi angin bisa masuk, tapi tidak bisa balik ke sini. Tuh ceritanya. Oke, untuk teman-teman yang mau tanya seputar mesin cuci bisa langsung DM saya ya. Oke, kalian lihat sendiri. Nah, selangnya gitu guys. Untuk yang mau meniru monggo silahkan ditiru. Oke teman-teman, sekian dulu konten dari saya. Ada kurang lebihnya saya mohon maaf yang sebesar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam otomotif.